Ora bo ta drumí i bo tin un soño den kual bo ta situá na Kòrsou, kon bo sa ku ta trata aki di Kòrsou? Lòs di e ambiente, kiko ta pone ku den bo soño bo sa ku ta na Kòrsou bo ta? Esaki ta mará na un persona su interpretashon, pero tòg tin elemento ku ta inspirá nos tur. E bista bèrdè di nos naturalesa? Sierto mata manera palu di indju, kadushi òf e yerbanan tan usá pa nos grandinan? Un kanto di nos prikichi, skerchi òf chuchubi? E arkitektura kolorido ku un toke históriko? Nos brùg ku ta konektá nos pasado ku nos futuro? Òf zonido di e olanan di nos laman blou ku ta dal den baranka? Kiko pa abo ta e elementonan karakterístiko ku ta Kòrsou? Pens'é, soñ'é i pint'é.